Ang ophuru live phaimani ani no chaliya na. Omono ano nakar siri norok forgive sano ang amswkno ano aswk troll rok ta khaidi. Life o jotono mistake khaio, jotono ekbar mistake khaio, duibar phano mistake khai mankha na. Phano omoni twini ano forgive khaidi. Ang norokno omo sao, ani video no kisa troll khainani omo bo kisa stop. 5K करके दूंगा। उधर नहीं, 50,000 चाहिए भाई। Red वाली। Oh my, oh, 50K done, send कर पैसा। ओ माँ, 1 लाख बोले देगा, तेरा खानदान बेच के दे रहा है क्या तू? Nini viral video mar hai se. Mar wngnai ta. Amon ta. Ang si mar hinkhe ba video mar wngnai ta. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Twi sa gino. Hai, khulumbai kha takhuk tei bukhuk song, haino hai norok bai kisa nukjagwi video ma khaikha. Takhuk tei bukhuk song, chini Tripura ni Tiprajwk rok kisa sikango norok nukbai khana je viral wngmani. O takhuk tei bukhuk song, norokno ang obono koinai. O bukhuk bo live o phai saklai phaikha. Obo mistake wngkha, ani chaya wngkha, nakar sankha. O video rokno viral ta khaija sidi hinwi. Takhuk tei bukhuk song, abono koinai norok bo viral ta khai sidi. Tamo khai Tiprajwk mane chini kaisa community ni Tiprajwk chwng ma uansuk lainai. Oni bagwino o video rokno viral ta khailai sidi. Kwbangma dophani borok rok kwbangma live khaio, kwbangma kok sao. Obo hai masa musu tongo. Hai phano ma nakar lainai. Torino bol branti wngo takhuk tei bukhuk song. Oboni bagwino takhuk tei bukhuk song ang tini o video no kisisa norok bai nukjagwi sana bagwi phaikha. Bukhuk song bo asli thangkhana bukhuk live rogo kwbangma borok rok kwbangma koyekjon khaiya khai borok bo obo hai kheno answer rikhana live ni bisingo. Abo je koyekjon khainai rokni bo bul tongo, je answer rinai rokni bo bul tongo, obono nakar sankha, abono norokno phunuknai takhuk tei bukhuk song. Norok o bukhuk ni kok rokno khunai tongkha khai, je jani jani Facebook page rogo, social media rogo upload khaiman tongkha, o video rokno delete khai ridi. Age aswk nwng chutu norok o video no paiyasak naidi, o bukhukjwk je nakar sanwi norokno samani bo je bini bul wngmani. First of all, sorry jotono no, ani mung Ashu Chakma. Ang kaisa ani viral wngmani twinai ang tini kaisa video ma swnamkha. Ani kwbangma no ani troll khaijak tongo ang live phaimani twinai. Ang live phai phuru ano bui aswk khe hamya hamya khe comment khai tongmani. Hai phano ang kunu saya. Ani logi o ani masa dol tongmani norok nugwi mankha na bono. Hwnkha hwnkhe bo ang baksa no achugwi nai aro kok sai tonglaimani chwng. Amo hwnkha hwnkhe Ginger Hotel ni tola o. Chwng to sarigo ah jaga o kisa beraina hinwi thangmani bo bai kwnwi. Hwnkha hwnkhe ophuru ang live phai tongmani. Hwnkhe bono ani phone nainai bo nukjakna hinwi sao. Hwnkhe live phai tongphuru ani oro aswk khe bui hamya hamya khe comment khai tongo. Hai phano ang kunu saya. Kaisa phano kok hamya saya, kok sitra saya ang. Aphuru ani dol sai tongmani, sabo swkang kok sa hamya, norok bo nugwi no tongo ani live aphuru. Hwnkhe norok khe ano mangse hamya sao, ang mangse aro kok sitra sitra sao hinwi nai 50K bai phalnai amtwi rok hinwi nai sao. Ah jaga o ani dol se swkang sai tongmani, er pore se ang bo over confident wngwi nai ang sai jakha. Ani bo ang live phaimani twi nai ani kwbangma mistake wngkha na, ang phatsa khe amtwi khe nai kok hamya khe sai rijakmani. Hwnkhe somoi somoi o ani bo kisa mentality rok thik wngya wng thango. Ang tamo rok sai rijak, ang nije control khai maya wng thango. Aswk khe hamya khe comment khaio. Ang aswk live phaio, onek bar live phaikha. Hai phano ang kunu saya, satung hwnwi nai no ang tongwi tongo siring siring khe. Ani no le aswk khe hamya lachima sijak khai ano ang live phai phuru aswk khe ano comment tola o comment hamya khe rwi tongmani pura amo ang kisa phano ang control khai manliya, a borok no ang ma saka. Ani dol no to aswk sini bo maya na norok. Abagwi bini bagwi khe aswk kok hamya sanai kwrwi. Ang ophuru live phaimani ani no chaliya na. Omono ano nakar siri norok forgive sano ang amswkno. Tei ano aswk troll rok ta khaidi. Life o jotono mistake khaio. Jotono ekbar mistake khaio. Duibar phano mistake khai mankha na. Hai phano omoni twini ano forgive khaidi. Ang norokno omo sao. Ani video no kisa troll khainani omo bo kisa stop khai. Ani bo ang live phaimani twini ani kwbangma mistake wngkha na, ang phatsa khe amtwi khe nai kok hamya khe sai rijakmani. Hwnkhe somoi somoi o ani bo kisa mentality rok thik wngya wng thango. Ang tamo rok sai rijak, ang nije control khai maya wng thango. Aswk khe hamya khe comment khaio. Ang aswk live phaio, onek bar live phaikha. Hai phano ang kunu saya, satung hwnwi nai no ang tongwi tongo siring siring khe. Ani no le aswk khe hamya lachima sijak khai ang live phai phuru aswk khe ano comment tola o comment hamya khe rwi tongmani pura. Omo ang kisa phano ang control khai manliya, a borok no ang ma saka. Bagwi bini bagwi khe aswk kok hamya sanai kwrwi. Aphuru live phaimani ani no chaliya na. Omono ano nakar siri norok forgive sano ang amswkno. Tei ano aswk troll rok ta khaidi. Life o jotono mistake khaio, jotono ekbar mistake khaio. Duibar phano mistake khai mankha na. Hai phano omoni twi ano forgive khaidi. Ang norokno omo sao, ani video no kisa troll khainani omo bo kisa stop.